والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat yang diberikan kepada kita, sehingga kita hadir di tempat yang mulia ini. Setelah kita melaksanakan salat subuh secara berjamaah, kita kemudian tinggal sejenak untuk mengikuti satu majelis. Salawat dan salam kepada baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi suri teladan terbaik bagi kita manusia. Sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kemudian kita kembali bahwa bagaimana caranya kita membuktikan bahwa kita betul-betul bersyukur atas nikmat yang diberikan oleh Allah, maka apa yang diberikan oleh Allah kepada kita, kita manfaatkan sebagaimana mestinya. Contoh sederhananya, Allah memberikan kita lisan. Bagaimana lisan ini kita manfaatkan betul-betul untuk kebaikan dan untuk beribadah. Kenapa demikian, teman-teman? Lebih apalagi atau Tuhan makkukkuewe, luar biasa sekali. Luar biasa sekali. Yekko de na yulle tahangi lilata, yekko de na yulle piarawi lilata e, bisa menjadi asbab mungkin setiap harinya kita berdosa melalui lisan. Satu contoh, biasanna yekko jama-jama lino mo me bicara, maka yakin dan percaya orang tidak semuanya mampu mengomentari. Yekko tasi melo icarita, pasti fattasi kaminang macca carita. Yekko addareka me carita, pasti faddare kaminang macca carita. Yekko aggalungeng me carita, pasti faggalungnge paling macca carita. Begitupun pekerjaan-pekerjaan yang lain, siapa yang berprofesi di sana, pasti itulah yang paling ahli dalam berkomentar. Tapi ternyata iko to mabbicara agama, teman-teman, lebih ki, kadangkala semuanya pandai mengomentari. Apalagi iko to mabbicara politik, oh, luar biasa. Luar biasa. Inilah mestinya, teman-teman, lebih ki, kalau betul-betul kita bersyukur karena Allah memberikan kita lisan, maka semestinya kita menjadi pribadi yang walisanan dzakira. Punnaiki lila, tapi iyaro lilata ipakemi massikkiri, iyarega mabbicaraki tapi anu madeceng. Karena kadangkala iye lilata mancaji makkasolang moppo idi. Contoh sederhananya, teman-teman, lebih ki, ketika menjelang ada pemilihan misalnya, kadangkala majama decenna tauwe idi macca carita. Artinya apa, teman-teman, lebih ki? Tanpa bertabayyun, tanpa iperissa makkeda, tanpa klarifikasi, tonga gaje iye sala ga, tonga gaje iye sala ga, mage ha iyaro lilana rupa tauwe, yekko anu tongeng masussa natiwi naleleang, tapi yekko anu sala maka lemma nabicara, meskipun de naissengi makkeda iyaro sala tonga ga iyarega na de. Padahal kita sudah diingatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa, ya, yekko ibicarai tauwe na tongeng, itu adalah ghibah. Kata Allah, "Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma," dan seterusnya. Pada lona yekko yanrei jukkuna selessuretta, yekko le caritai. Meskipun iyaro caritana tongengngi. Tapi ko de na tongeng, makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Al-fitnatu asyaddu minal qatl." Al-fitnatu asyaddu minal qatl. Na iyaro bicara majadena kuai lebih mawarre'i daripada mabbuno. Begitu bahayanya lisan ini. To Tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita ingin menjadi golongan hamba yang qalilun min ibadiyasy syakur, sukkuru nawere Puang Allah Ta'ala werekkada, yarega nawere Puang Allah Ta'ala lila, maka sitongeng-tongenna ada iyaro sukkurukenna laipake mabbicara anu madeceng, yekko de yulle pake mabbicara anu madeceng, laipake mappangaja yarega mapparingngerang pole ri anu majae, yekko pole de nulle iyaro pake mapparingngerang yarega makkampara ri anu majae, minimal iye lilatae ipake yarega ipiarai supaya de namega carita yarega leipammekkoi. Ya, pangka metto tau tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki, de namanyameng nyawana yekko de gaga newa maccarita. Apalagi makkokkoe canggihna tau e, riolo tau e maddeppungeng pitu namadosa, makkokkoe namu ko HP biasa toni. Mage jana tau e nacarita. Kekuranganna tau e nacarita. Bahkan saya pernah mendapatkan satu, de wisseng mabbonga-bonga ga matongeng-tongeng kade ustaz. De metto sedding namanyameng labe tassessoi ko de gaga le carita. Engka gena resepna ero supaya mala labe kasi cinna ko loki maccarita. Masumange metto sedding naseng ko engka tau icarita jana, woi massifa. Bah, iye mancaji persoalan ni. Taniana alena tamaki setang, alena namancaji setang. Maka solusi yang pernah diberikan oleh gurutta itu sederhana. Iko engka tau de siseng nulle tahangi alena maccarita. Ina majana seddi ku de gaga tau nacarita, tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Maka caranya sederhana. Misalnya melo laddeki maggosip ya. Melo laddeki maggosip. Caranya supaya de namakkesolang, ya, kanja'na tamaki kamara'e, celaleta, iko engkani laleng kamara, cala'ni ro kamara'e pole ilaleng. Ya, iko engkani laleng kamara alaleta, meloki maccarita, accarita memenni ko tu. Agi-agi meta carita. Loki maggosip, aggosip memeng, yemi tu nabahaya tu, iko engka dacculi mengkalinga selain dacculitta. Jadi ko kapang-kapang macinna siki, tama siki kamara cala pintue. Annenna memenni mano ilaleng. Iko makkedaki ustaz, iye pa je namasumange maccaritaki, iko engka mappattongeng. Alaki cammi maloppo laleng kamaratta, accaritani ko yolona, iko pura siki maccarita fattongeng sialeta. Kalau mana ko makkutana keluarga, aga tu tajami laleng, podangi kada mappassau lasaka. Begitu bahayanya tomatoa malebbiki. Kenapa? Karena lisan ini memang tidak bertulang, tapi luar biasa. Ada satu pepatah mengatakan, kalau pedang melukai tubuh, itu sakitnya akan hilang meskipun berbekas. Tapi kalau lisan yang melukai hati, sakitnya tidak hilang meskipun tidak berbekas. Saking bahayana tu, iko engka metto je to pura nacarita majaki, na de namanyameng pappeneddingi. Berarti yang kedua, yekko punnaiki ati supaya betul-betul ipake sukkuru, maka ati itu adalah, yekko nasu Nabitta, wa qalban syakiran, punnaiki ati simata sukkuru. Harus sejalan iya dua. Apa yekko de namakanja atinna tauwe, yekko engka caritaki, pasti melo toki carita. Mau de natongeng. Tapi yekko makanja atitta nacaritaki tauwe, itu adalah bahan kesyukuran, alhamdulillah. Nacaritaka berarti nangga majaka ro nalena na mungkin lebih makanjaka ri olona Puang Allah Ta'ala. Dan satu pendapat itu mengatakan, yekko engka tau cerita majaki, berarti engkami tu tapunnai na de nulle punnai alena. Engkami tu deceng tapunnai, alena de nulle punnai. Sehingga nasappai jata. Iyana mancaji biasa, mancaji persoalan, teman-teman, lebih kia. Yekko punnaiki ati makanja, mustinna, ye, tama ramalangnge, dena gaga dosata ri padatta rupa tau. Millau addampeng memenni. Millau addampeng memenni. Magai tomatoa malebbiki, ya, yekko dosata ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah, yekko tobatan nasuhaki, selesai persoalan. Tapi yekko dosata padatta rupa tau, ya, sikanja'na, yepa tu naddampengeng Puang Allah Ta'ala, yekko naddampengengki ero padatta rupa tau. Jadi, lo addampeng memengki. Dosata ri padatta rupa tau, ello addampengki, punnaiki ati makanja. Pangka to biasa to mabbere addampeng, tapi de naikhlas. Maga carana mabbere addampeng? Yekko majjama-jama ni sicawanni, tapi ko medde ni ro tauwe, nappa maccarita monri. Ni terona majami lona de wampe limanna. Maddampengeng tu ko yolona, tapi saliwengmi ilaleng. Depa, sigaru-garu mopa. Engka to ati mappakkue. Yarega purami lo addampeng temmeddeni tauwe, napoadasi makkeda, "Paddampengeng ro yanu, tapi sangadi mafute kao-kaoe na iya mewa ada pammulangi." Berarti majati nai. Depa naddampengeng tau. Waddampengenni ro yanu, tapi de wewa silorongeng, pokokna anakku de nacocok sisompo sibawa anakna. Eppoku de nasicocok, lo mettoka mappasengngi. Makkeda alu mulebbirengngi dega de mubotting ko keturunanna ro mewa siala. Coba bayangkan, teman-teman lebbiki. Kalau ada hati yang seperti ini. Padahal iwennengngi, kalau ki mala contoh ri lalenna Korangnge, apa kata Allah? Misalnya dalam surah kedua, ayat 222, Allah mengatakan, "Innallaha yuhibbut tawwabin." Puang Allah Ta'ala napoji. Majeppu Puang Allah Ta'ala napoji. Aga napoji Puang Allah Ta'ala? At-tawwabin, tau tobae. Aga yaseng tau toba? Tau millau addampengnge lao ri alena. Engka salanna, millau addampeng ri Puang Allah Ta'ala. Iya napoji Puang Allah Ta'ala bangsana tero. Mustinna iye mappakutui di sifatta, iko engka tau melo addampeng ko idi, berarti itu tanda iyaro tauwe meloi madeceng ko idi. Aja na takkutanangi, Pak, mega to tau miyonroni melo addampeng makkutana si aga memang dosamu. Taddampengekka di, taddampengekka. Aga memang dosamu. Engka toha yang jelas aja na taissengi taddampengeng bawanna, kada iye pawaddampengekko, iye ko mufau dosamu. Makkeda, iya taroni pole ufau. Engka biasa nengka wettu sibawa ki lo botting, ya, ibu-ibu jolo wala contoi. Sibawa ki lo botting, nero wettue uitaki, yekko wite bedda taliwe ridinna. Na kebetulan iyaro pakeatta warna hijau, dia manau seddi pudang anggota kedengkaro ya, nomor idi bedda na hijau wajunna fada si kaforo e. Akhirnya de najaji naddampengeng. Ai, poji maddampengeng ko makku itu. Pappada katu beli bippai. Nah, itulah gunanya, teman-teman, lebih ki ko engka to millau addampeng ku inna desa tu tacippe. Yekko mabbere addampekki, ye sikanja-kanjana rufa tau, yekko meloki makkeda sukkuru nare Puang Allah Ta'ala kesempatan tuo, pamigai tu tuli melo addampeng. Magai? Al insanu mahallul khata'i wan nisyan. Seddi ana melo addampeng lao ri tomatoanna, seddi bene melo addampeng lao ri lakkainna, seddi lakkai melo addampeng ri benena. Bahkan iya makanja tomatoa malebbiki, seddi tomatoa melo addampeng lao ri anakna. Magai? Supaya mancaji contoh. Supaya bisa menjadi contoh bahwa ternyata yekko tuli millau addampekki, Allah memberikan contoh bahwa Allah mencintai orang yang meminta maaf. Mustinna yekko engka to millau addampeng ku idi, berarti tau elo mena pakanjaki hubunganna. Nah, cuma sebaliknya, biasa to engka tau millau addampeng ku idi, modus mi. Ya, magi na modus, engka mi tu nelori. Dampengekka di ko engka tassalaku. Baye, to siaddampeng-dampeng. Sebenarna engka wi akkattaku makkui. Keto biasa modus mappakku millau addampeng. Mestinya kalau kita meminta maaf, betul-betul meminta maaf yang sesungguhnya. Bagaimana ketika kita bertaubat dan memohon ampun kepada Allah, laisalaiwi iyaro atassala biasa laijama, iselle nasaba abiasangeng madeceng, isessekengngi ale. Iya penting isessekengngi ale iyaro ja purai jamaiwe nacacca Puang Allah Ta'ala. Mestinya begitu pun antara sesama manusia. Eko engka nacacca padatta rupancaji, aja mutuli jamai. Aja tu tuli jamai, naci purani millau addampeng. Iya addampengenni ko padatta rupa tau. Ternyata depa naggenna 24 jam maccarita siki. Ke ditaroni tambah iya mebbusiki fema yolo dosa, pa purani isi addampeng-dampeng bangsana itu materru ye. Najaming kafang alena mana tuo lettu 24 jam. Ingat, tomatoa malebbiki, itu dikatakan bahwa matu ko seri monri engka tau rogi, bangkrut. Magi na bangkrut, mega appalanna tapi napake makkemaja. Nasaba iko matu seri monri na Puang Allah Ta'ala, iko engka dosata, aga ipake wajah iya, Pak? Appalatta la ipake wajah. Iko engka dosata ri padatta rupa tau, maka iwajai pake appalatta, iko cappuni appalatta ipake makkamaja, na engka mopa dosata ri padatta rupa tau, maka dosana iro rupa tau yonroi madosa, idi selle tanggung. Idi male dosana selle tanggung. Itu kalau ada dosa di antara sama manusia. Pak, mega tu teman-teman lebbiki, dan kita perlu hati-hati. Kadangkala tu de iseddingi aleta, kita sudah terpengaruh dengan hal-hal yang tidak baik. De isedding ale terpengaruhki ko lalenna totongetta, de bangsana de to sadar. Maka do ternyata dosa pale iye. De' to sadar, oh, ternyata salah pale iye. Bahkan kadangkala engkaki ri lalenna tettongengnge, siddie tentua, ternyata ero tentuatta de' nasicocok nasaba sibawa agamana Puang Allah Ta'ala, magi nasaba ero tentuatta engka ati laisolangi, engka ati laipakecewa dan sebagainya. Dan kadangkala, iyena gunana nawerekki sebenarna Puang Allah Ta'ala lila. Yekko engka de' tasipahangi ri padatta, massilessureng, massilise bola, mabbali bola, semestinya diungkapkan dengan baik. Diungkapkan dengan baik. Pamega tau tomatoa malebbiki, yekko engka naceccengi padanna rupa tau, natangkung. Natangkung. Sisenna matu engka wettu, narapini kesempatan wedding napau, pokokna napau maneng, tanpa memikirkan apakah orang yang disampaikan itu tersinggung atau tidak. Padahal yekko meloki male decenna, namo maloppo persoalangnge, yekko makanjai bateta carita, insyaallah makanjai wassele'na, makanjai hasilna. Cuma kadangkala engka to makkutana, yarega engka to mappasilolongeng, de' nasappa kesepakatan, tapi sappai maga carana nalena mennang. Iya mancaji persoalan. Maka kuncinya itu dua. Yekko makanjani lilata, makanjani atitta. Lidah yang senantiasa berzikir, hati yang senantiasa bersyukur. Ya, yang seperti saya katakan tadi malam, yekko makanja syukurna tambengki Puang Allah Ta'ala. Kalau lisan itu, bagaimana zikir terbaiknya? Inna nahnu nazzalna zikr. Berarti salah satu zikir terbaik dalam lisan kita adalah membaca Al-Quran, karena salah satu nama lain daripada Al-Quran itu di samping Alkitab, Al-Furqan, ada nama lainnya dalam Al-Quran itu disebutkan sebagai Az-Zikr. Kenapa? Karena Al-Quran mendekatkan kita apabila kita membaca, mendekatkan kepada kita siapa yang menjadi sumber dari Al-Quran, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu kita bisa manfaatkan di bulan Ramadan ini, teman-teman lebih. Wedding ipakkeguna selama ramalangnge. Bahkan teman-teman lebih, enrengnge sessureng malebbi engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala, yekko makanjai kebiasaan-kebiasaan madecetta selama ramalang. Alhamdulillah, nawerekka Puang Allah Ta'ala pakkita, maga carana ripakkeguna bahwa kita betul-betul bersyukur karena Allah memberikan kita penglihatan. Ya, iyaro pammatatta laipakei mitai tulisanna Akorangnge nappa laibaca. Kalaupun kita melihat HP, ya, Al-Quran yang ada di HP itu canggihnya hari ini, ada Al-Quran di HP, itulah yang kita baca. Kalaupun mau menonton media sosial, media sosial yang mendidik. Ya, ko meloki menonton Facebook, ya cari video-video Facebook yang mendidik. Satu di antara yang sering dilakukan oleh Masjid Jamiatul Khairiyah, di setiap malam subuhnya bulan Ramadan, bahkan setiap Jumatnya, itu menyiarkan langsung. Siapa ya, apa-apa isi dari ceramah yang disampaikan, nah, seperti itulah yang mestinya kita tonton. Kalaupun kita membuka YouTube, bukalah YouTube yang memiliki pendidikan dalam bulan suci Ramadan. Kalaupun kita membuka TikTok, mestinya itulah yang menjadi mendidik. Nah, sebab biasa to engka tau, dan saya pernah dapatkan, teman-teman lebih ki, iko irita umuru'na, na dena je ga fattuju mitai. Tapi sisenna maddeppeki ko sideppena, aga je pacawa itu matue, Allah, menonton TikTok. Iya, manci persoalan tu ya. Artinya aga, teman-teman lebih ki, iya ko makkokkoe, betul itu naseng tomatoatta idi riolo makkeda lele bulu, tellele abiasang, lele mo abiasangnge, abiasang to palele. Iko tenni di murage aleta, iko tenni di rubai aleta, maka susah. Apalagi kalau berbicara tentang, apa, smartphone, yaseng itu bahaya anak muda e, ma-HP, lebih bahaya pi ko tomatoa baru-baru macca ma-HP. Lebih pi bahaya. Nah, kalau kita kembali semuanya, ipalesu pe makkeda, nawerekka je Puang Allah Ta'ala fakkite, sukkuru kangka fakkitaku, maga carana upake supaya weddikka sukkuru, ya. Pakkegunai makkita anu madeceng. Sukkuru kaje nawerek Puang Allah Ta'ala parengkalinga, maga carana upakkeguna. Ya, pakkeguna sesuai kodratnya mendengarkan kebaikan. Sukkuru kana werekka Puang Allah Ta'ala timu, pakei mappangaja, pakei mappedeceng, pakei mappesangka ri anu majae. Minimal iko de tolle jama iro, pakei mammekko atau ga pammekkoi supaya dena tattamba persoalanna. Tapi terutama itu adalah hati kita, tomatoa malebbiki. Iko makanja iya atitta e, insya Allah makanja maneng tu seddi watakkale, tapi iko atitta e majae. Na biasa madeceng najama tauwe, dita majai, biasa majai najama tauwe, dita madeceng. Iko de' namakanja ati, kadangkala ero atitta, iko de' namakanja tomatoa malebbiki, engkani lasa atinna, engkani tampu-tampu atinna, engkani tedde atinna, pokokna tuli malasa ji atinna. Salah satu yang sering kita dengar adalah susah melihat orang senang dan senang melihat orang susah. Iyana lasa ati kaminang bahaya. Kenapa? Karena makkasolang tu ri atuo-tuongetta. Nulle tu ri ko ita secara fisik, de' je gaga persoalan, de' je gaga masalah, betul. Tapi nanti akan kita tahu dan kita sadari bahwa mancaji persoalan loppo pole de' ko de' makanja. Satu lagi, tomatoa malebbiki, Puang Allah Ta'ala nawerekki pappenyameng dalam kalimatnya, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha," nawerekki dua aje. Iwe ajeta e luar biasa tu pappenyameng. Tapi mega tau, tomatoa malebbiki, maringengi nakka ajena lao jama-jamang linoe daripada jama-jamang aherae. Kadangkala iyaro tomatoa malebbiki enrengnge sessureng malebbiki engka ri maseri Puang Allah Ta'ala, yekko jama-jamang lino, mo fakkadangngi mafeddi-feddi ajena, nafassa-fassa jokka. Tapi yekko jama-jamang ahera, amoje de' namafeddi ajena tappa matekko. Inilah yang mestinya juga kita rubah di dalam bulan suci Ramadan. Fekkogi carana iyaro ajeta lebbi maringengi yakka lao ri anu madecengnge daripada yakka lao ri gau sia-sia. Begitupun tangan kita, iye limatta mustinna, makkeda Nabitta, "Al-yadul ulya khairum min al-yadis sufla." Berarti sikanja-kanjana nawerekki Puang Allah Ta'ala pappenyameng lima. Ya, mestinya limatta semakin banyak memberi daripada meminta. Karena kata Nabi, "Al-yadul ulya khairum min al-yadis sufla." Tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Mestinya juga kita biasakan selama bulan Ramadan ini, ya, kita istiqamah bersedekah. Kita istiqamah menyumbang. Itu tanda semua bahwa kita bersyukur atas nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita. Aja na mabela yala contoh, makkoi, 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 lesuni yolo ko watakkaleta. Nasaba pappenyameng kaminang maega tu yengka ko watakkaleta. Mappamula matatta, mappamula cappa gemmetta lettettu cappa ajeta itu pappenyameng maneng nabbere Puang Allah Ta'ala. Satu saja yang Allah buka kenikmatannya, itu akan terasa luar biasa. Contoh sederhana, aja na mabela, nappa sariawani lagi. Eko sariawani Muhammad, eko resa pappeneddingi. Aja na mabela tomatoa malebbiki, biasa lalo ha, tattumpu mindo aje. Naliwani resa, seddi, samanna seddi watakkale mapeddi. Yepa ipahang makkeda, "Wah, ternyata manyameng ladde pale pappenyameng nabberangngi Puang Allah Ta'ala, malasapi tu pakkadangngi watakkaleta nappaki talinga. Oh, ternyata pappenyameng maloppo pale." Maka kita selama yang masih memiliki kesehatan secara fisik ini, ya, kita manfaatkan sebaik-baiknya. Ye paling makanja tomatoa malebbiki, yekko ye manenna engka maddeppe ko watakkaleta, yulleni passokkui sesuai dengan hakikat penciptaannya. Dan di samping itu, yekko yulleni passokkui, pekkoge carana ye watakkaleta e mancaji saba nassabari engka pappedecetta lao ri padatta ripancaji. Minimal seddi ambo mappedeceng lao ri benena sibawa anakna. Minimal seddi indo mappedeceng lao ri lakkenna sibawa anakna. Minimal seddi tomatoa mancaji contoh ri anakna. Minimal seddi anak napake mappedeceng lao ri tomatoanna. Ketika kebaikan itu lahir dari pribadi, kemudian muncul dalam lingkup keluarga, yakin dan percaya, yekko nasale bola itu tauwe mancaji contoh saliweng bola. Tapi ko ale watakkalena mopa masussa, lao ri pasanganna si masussa, lao ri keluargana masussa, iya nassu saliweng bola, mattiwi sussa. Maka kembali kepada diri kita. Engka berekkadana tomatoatta di tawajo makkeda, "Akkalerafangeng alemu, akkalerafangeng alemu riyolo temmu figau'na ri fadammu rifancaji." Bettuanna ada i mappamula iko werekkada, coba fo iro werekkada, yekko idi ipakkoro, ipoji ga yarega na de. Yekko de tafoji, berarti de wedding ipakkoro tau, fa idi mo feccecce. Yekko engka cerita, yekko idi cerita makkoro, magaro pappeneddinta. Yekko tacecce aja tafakkuiro, fa sedangkan lagi idi cecci cerita makkuaro, lebbi pitu tau. Yekko engka fangkau ka tacecce, ya, aja tajamai, maga idi mo feccecce, lebbi pitu tau. Sedangkan lagi deceng ijama tomatoa malebbiki, kadangkala engka to mapeddi ati na de tamajai. Apalagi ko jame men. Apalagi ko jame men. Maka le palesui tomatoa malebbiki enrengnge sessureng malebbiki, ini awal Ramadan. Palesui pemeng nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita, yang menempel di tubuh kita sebagai fisik dan anggota tubuh kita, iyana riolo ipakkeguna untuk watakkaleta, ipakkeguna lao ri keluargata, supaya yekko makanja'ni silise bolata, insya Allah keluar dari rumah bisa menjadi contoh, bisa menjadi teladan, dan bisa menjadi cara pandang baik. Engka naita tauwe, oh, makanja ya anu, lakkainna makanja, benena makanja, anakna makanja. Imi ko makkeda tauwe, engka rega keluargana ya anu, ambo'na malessi massasa, anakna malessi massasa, lebbi fi benena fassasanna, keluarga fassasammi ro. Nauzubillah summa nauzubillah. Ye kanja'na ko makkeda engka ro. Lakkainna we maka kanja ye mabbicara. Mappebaliwi napappada-pada tomatoe sibawa anana. Engka ro benena, yekko maccarita tauwe mammekkoi. Yepa namette iko lai tanaiwi. Iko engka tau maccarita ko sideppena mapparengngerangngi. Engka ro anana yanu, sisami podang ada tappa mammekkoni. Sisami podang ada tappa nengkalingani. Yekko makkuiro keluargata tomatoa malebbiki, subhanallah. Kitalah yang menjadi keluarga yang betul-betul bersyukur. Dan insya Allah, Allah akan memberikan kualitas, meskipun kuantitasnya mungkin tidak bertambah, tetapi Allah memberikan kualitas dalam hidup kita. Dan inilah yang dicita-citakan oleh manusia, bagaimana caranya setiap aktivitasnya, mulai dari sebelum tidur sampai mau tidur kembali, semuanya bisa bernilai ibadah karena atas dasar kesyukuran yang diberikan oleh Allah dimanfaatkan sebagaimana hakikat penciptaannya. Allah memberikan ini, apa tujuannya? Betul-betul dimanfaatkan sesuai dengan proporsinya masing-masing, sehingga kita lah bisa menjadi abdan syakura. Satu ketika Nabi salat begitu lama, sampai Aisyah kemudian bertanya, "Kenapa lama sekali, ya Rasulullah?" Satu jawaban Nabi, "Karena ingin menjadi hamba-hamba yang bersyukur, atau menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala."